nungjaknai tui chwng pherangni sanmung tui damsini rwgui lahar kasulai amchaini lukurog patimung koilasahar Jarultali amchaio koktoma phaimani Jarultali gram panchayat amchaio thangnai salbar romwi current eba chwng pherang kwrwi amoni bagwi amchaio nungjaknai tui rokbo kwrwi wngjak koilasahar mung hamya wngjak private company sai computer limited koilasahar joto amchaini chwng pherangni bagwi barja naharjak sal kedekma rwgwino o company no kebengwi dalbidal kokshel chamung khlaijaka amchaini lukurogni bukhaktwi tabukbo amchaino mangpli nungjak fika salba romwi Jarultali amchaio chwng pherang kwrwini bagwi lukurog nungjaknai twibo manya wngwi tongbaikha o koktomao kwrwi no company no sajak phano mungsa yapri naharjakliya company bukhaktwi jefurbo amchaini lukurog borok bai kwrwngna saitokha tei amchaini hamya halok saka afru company ni bukhaktwi sajaka je dati no borok sebok hoi tongo hwnwi saltam sekang amchaini lukurogni bukhaktwi company o koktoma rwjakha amchaio chwng pherang kwrwi hwnwi afru company ni bukhaktwi sajaka nukbar watini bagwi bupha bai kwlaikha amo norjia sak samung wngjak hwnwi company ni bukhaktwi o kok sajakmani yagulo amchaini lukurog lamani bupha baijak rok nona chengkha karaksani sayakni simi hopung romwino samung khlaika amchaini lukurog phiaba company ni borok rok tarsamna bagwi phailiya Jarultali amchaio salbar romwi chwng pherang kwrwini bagwi nungjaknai tui rok bial nukjagwi tongkha amoni bagwi paithakgo mungsa lama nugyani bagwi no lahar kasulai Jarultali amchaini lukurog amoni logi Chandipur block ganani lahar no kasuka borok patimoni kokta mani patimung thayo thangai sogwikha naimwthang bodol tei Chandipur block ni naikolnai rok kedengma kok phaimani yagulo dati no borokni sanmung no supungjaknai hwnwi khnawi lahar kasumai no rosena harka amchaini lukurog Bureau Report kwrw